Thevetlo ke mati di sitame non Assam kilik dodet pen non sorkar kimi non ingni-etlo, la ingni-et pen eviction aphuthak kopisi keklemji ma keklemkle ma halabangso abirta ke thangnat ta ave, ingthongji ason mandet. Sorkar atum amethang aning kehang pen abangke mei kehangji kachingvaiji aphan thangnat ta lason kengkam chejor avedet. Lasi chesong raprap atum pen chingvaisi ladak council along pinpur alo puthot pithu nangkoklo. Alanglitum aphan pinpur thu nangkoklo. Laso PGR alam abeng dolang. Kachingvaitang kachekroitang alam do-an keklemkle kapabenglong lapuson dolang pu abangke pinpur nangkoklo. Si laso kapinpur ateng pen pini dak mei phalo, mei kepha abang mesen chingkilo. Lapen pini dak kachekroi along abangke athepi abang lahelo. Non sorkar akimi ingnidet pen pini kachingvai kechengsi along abangke ni 15 an inghongpo. Ni 15 an inghongpo, hala kachekroitang alam an sorkar atum chepaplengji ma, chepaplengple ma abangke lake la ni 15 angbongsi itum ahin pen kelangpo. Lapen jongsi la ni 15 angbong ta chepaplengple pulo tangte sai jokje kachesong angdeng ke lake dengpon nangkokpo. Lapen isi rat aphan kachiningri kangtung abang lahelo, labangso kachesong along ilitum meme henono kachejong abangke lake nahok ta lelelo, neli ning atum chiningrilo. Neli penang an a-comments monit atum akamatha neli theklonglo, alanglitum jasemet pet kaningje abang lahelo, chuncheche kachesong le dundelo pu penang an atum kaningje atum do. Sita neli pu kangtung abangke kechunche pusi kachesong nangpo. Chundetlo pulo tangte kachesong nang kenangsi avedetlo. Lasi klemkledet, pachunchedet pulo tangte ilitum akachesong ke anso si si chepharang thu nangji pu abang, dundelo pu abang kali. Lasi ladak asap kamatha ilitum chelarchet nangkokpo. Kecheng pen ta pulo ke di, ilitum a-sentiment, ilitum aning kekang, aning kipung abangke lake sokpun ave ason kalidet nangji. Pini chokche, penap ta ilitum chesong nang. Penap chokche, penap dika chesong nang. Ilitum kachesong lapu ponbom be korlingle pulo tangte lake plengplelo. Ante sorkar atum klemkledet pura atum doklip nang mante. Isi alam kacharju alam. Dokliplo pulo tangte la isi hini bete lake plengplelo lake. Lasi korling nangji, la klemkle tik damde tik abangke ilitum ke la kachesong abangke lake ponbom nangpo. Lasi pini rat aphan ta isi abirta kimi te lahelo. Anarni pen abangke state government lapen council kachari asorkar atum isi kapathedam alam do. Kapathedam abang lahelo. PGR arlo abangke haladak kedo atum Guwahati High Court along case pidam choklo, laso a-case abang non anta Guwahati High Court pen kangsai abang patangtedet amat sub judice pusi pulo, sub judice pulo tangte kangsai tangte lang, ingsai bom lang pulo, la dokok amatsi non amat ke eviction klemlo daklo pu. Sita eviction keklem me ha binong ke, athe anuttin ale case pidam-et kali, voiphit sitame to. Hala alangtum kapathedam abangke case dokok pulo, sitame non abangke disposed of, disposed of pulo tangte, labangso a-case ke Guwahati High Court pen ke pajut-etlo. Kapajutdam abang lahelo, Guwahati High Court lamrai ipi abang lahelo, la petitioners ma tangte hala PGR arlo kedo atum non ni 30 angbong, ni 30 angbong revenue office along, mate circle office along, alanglitum la PGR arlo kedo ke alanglitum methang alongle veklo pu alo achet documents patta abang alanglitum dak circle office along representation pusi pulo, alanglitum hadak chepaklang thek nangpo. La chepaklang dam thekthe pulo tangte anpar ke lake council aridengsi dolo. Lasi pini dak nelitum kachingvai ahut abangke council atum nangkethak abang lahelo, May 9 pu di, May achiklo 9 ne nerkep pu ne. Laso angbongsi alanglitum abangke hala PGR arlo kedo akeche konamana atum aphan ke alanglitum notice pilo. Notice pulo tangte alanglitum circle office along alanglitum patta lapen kaprek kaprek alo abang chepaklang thek nangpo, bate nangchepaklang non pu laso alo abang pi-etlo. Lasi alo ke chepaklang thektheveklo, athema hadak Guwahati High Court along ta nanglitum circle office along damnon pu ketoi ke, hala court along kachingsai ese ahut ta la PGR arlo kedo akeche kebi atum ke nelitum apatta do pu abangke chepaklang thekthedetlo. Chepaklang thek asonte hadak Guwahati High Court pensi pudetpo ke. Jo latum ke PGR arlo le kedo kali pu pudetpo ke. Sitame pupedetlo, kipupedet athe abangke alanglitum arideng abangke thangnat ta kechoklim alo avedetlo. Lasi non ephrang pen abangke council atum lapen state government atum ke lake PGR alongle ke case dobomlang, lasi nelitum tharli nodaklo puke kapatheji athai ke avelo, lake jutkoklo. Non ephrang jongsi tharleledet pulo tangte lake council atum aning kehanghelo, kethekthelo pu abangsi lake kardak hangyangpo. Lahelo. Lapen neli non kapajuthulo, athepi pini kachekroipon ke lahelo, ni 15 angbong abangke hala kedamtang council atum notice kipitang, dak pen thurnon pe ri chitilu non kasu arlung cheroipon non pu laso notice kipitang do, hala kipitang adim an abangke la ni 15 angbong ke eviction abangke klemvek nangpo pusi pini nelitum ahin pen ke dak lamthe chipilo. Lapen hala notice kipipelang adim an sitame non notice abangke pithu-et nangpo. Lapen nelitum kejong adim pen anpar sitame konat nat ma Karbi Anglong arlo ke konat mana keche kebe atum la aron re pen longle phelang kacherai adim an abangke alanglitum non pangthek thu nang, identification abangke klem thu nangji puta pini ilitum dak ke cheparaiponlo. Lasi amutpi alam abangke la ni 15 angbong ku eban ta takvak ave, kasu ehong ta dak cheterekre, nijok ehong ta mitme pulo tangte, laso kachesong ke lake ame abang pakarthulap nangpo pusi Karbi Anglong rat do-an aphan ta neli ahin pen ke chiningrilo. Abatai batai nanglitum nangkechak. Ining kethedam lapen ining kethedamde alam itum chethan nang. Lasi amuhet neli amutpi alam pu-etlo. Ining thenon thethenon keklemji ke sorkar. Apotsi kachesong nangji ta sorkar aphan lapen kachingki nangji ta sorkar aphan. Lasi neli pulo ke, korling nangji, latum klemkle tik abangke ilitum chesong nangji lapen korling nangji. Lapen kangsai ajakong ke lake ha election ahut helo. Halaso si laso non kachari atum ha ning dokde pulo tangte hala election ahut si ingsaidet nangpo. Anta mera ra kangsai abang latum ha si pangni thule thotlo lake. Hala dak ke konat ni konat ri ilitum ra ri dengde lake chokche duelo. Athema latum chokche jo, latum eviction klemkledet jo pu chini-etlo kente. Pi apotlo nelitum kangvai thu kente. Ingvai-etlo, pangnilunlo. Latum aphan chingki thu nangkoklo jo. Athe latum si kachari pinak. Neli le kachari, neli pu le kachari kali, pu le kachari kalidet jo. Latum si chari thule thotlo. Lasi latum aphan si chesong thu nangkoklepo, latum aphan si chingki thu nangkoklepo. Lasi kachesong ke ilitum angtan pen kachesong chot kali, mo ilitum apor ahut ta ingvai thek nangji pu adim ke dak helo. Lasi non ke dam-etlo, akilik dam-etlo. Ingvai-etlo, latum si ingni thule thotlo. Latum aphan si non ke chesong thu nangkok, lasi ining thenon thethenon kachesong nangji latum aphanlo, kachingki nangji latum aphanlo. Lasi nelitum ahin pen kematha ke lahelo, sorkar aphan ke korling nangkokpo, non ni 15 angbong ta jongsi latum klemkle damde pulo tangte itum kachesong ingthu thu nangkokpo. Lahelo. ধৰি লওক, ইয়াৰ আগত কৈছিলে যে মন্ত্ৰী অহাৰ কাৰণে, গৃহমন্ত্ৰী অহাৰ কাৰণে, প্ৰধানমন্ত্ৰী অহাৰ কাৰণে তেওঁলোকে পুলিচ ফ'ৰ্চৰ অসুবিধা হোৱাৰ কাৰণে তেওঁলোকে উচ্ছেদখিনি কৰিব পৰা নাই। বিভিন্ন ধৰণৰ কথা দেখুওৱাৰ কাৰণে ক'ৰবাত code of conduct, ভাৰতীয় নাগৰিক হোৱা হিচাপে ক'ৰবাত আমি সেইটো মানিবলগীয়া হৈছোঁ। কিন্তু ইয়াৰ পাছত আজি ইলেকশ্যনখিনি যোৱাৰ পাছত, চৰকাৰ বহাৰ পাছত কিন্তু কাৰ্বিসকলৰ বা কাৰ্বিসকলৰ সত্তাৰ প্ৰতি যিটো বেদখলকাৰীৰ ওপৰত যিটো কথা দিয়া হৈছে, কিন্তু ইয়াৰ ওপৰত সেই পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আজিলৈকে চৰকাৰৰ পৰা কোনো এটা সিদ্ধান্ত লোৱা হয়। আজি আমি বহিছোঁ, কিন্তু আজি বহিছোঁ, চৰকাৰে পুনৰ কিছু সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে, যিখিনি আমি যিটো ৰিভিউ কৰিছোঁ, ক'ত ক'ত কি কৰিব লাগে, কেনেকে কৰিব লাগে, ক'ত কৰিবলগীয়া আছে, গোটেইখিনি কৈছোঁ। সেইটোৰ কিছু আমাক সময়খিনি দিয়া হৈছে বা সময়খিনি লোৱা হৈছে। এই সময়ত যদি আকৌ তেওঁলোকে যদি নকৰা নহয়, তেতিয়াহ'লে পুনৰ সেইটো আমি আন্দোলনৰ পথত আমি যাবলগীয়া বা নামিবলগীয়া, সেইটো আমি বাধ্যত আমি সেইটো কৰিবলগীয়া হ'ব। সেইটো কোনো এটা চৰকাৰক বেয়া পোৱা নহয়, কোনো এটা চৰকাৰক বেয়া পোৱা বা কোনো এটা পাৰ্টিক বেয়া পোৱা সেইটো নহয়। আমাৰ কথাটো হৈছে, আমাৰ জনগোষ্ঠীয় হিচাপে কাৰ্বিসকলৰ সমস্যা, এই সমস্যাটো যিটো, এই সমস্যাৰ প্ৰতি মাত মাতি আছে, সেইটো যদি চৰকাৰে যদি গুৰুত্ব দিব নিবিচাৰে, যিবোৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, অৰ্থাৎ ট্ৰিপাৰ্টাইট টক্স, যিটো গুৱাহাটীত যেতিয়া আমি দিছপুৰত বহি পেলাই যেতিয়া আমি আলোচনা কৰিছোঁ, সেইটো হৈছে কেবিনেট এটা ডিচিশ্যন। কেবিনেট এটা ডিচিশ্যন লোৱাৰ পাছতো যদি বাৰংবাৰ যদি আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াৰ পাছতো যদি আমাৰ প্ৰতি যদি বিশ্বাসঘাত, ঠগ বা প্ৰৱঞ্চনা তেনেকুৱা আমি দেখা পাওঁ, তেতিয়াহ'লে সেইটো আমি বহি পেলাই আমি শান্তি বহি নাথাকোঁ। যোনে যি কৰক আমি নাজানো, কিন্তু নিজৰ ভূমিৰ বাবে, নিজৰ অধিকাৰ বাবে, নিজৰ প্ৰাপ্যৰ বাবে, নিজৰ সুৰক্ষাৰ বাবে যিকোনো পৰ্যায়ত আমি তাত মাত মাতাৰ কাৰণে, আন্দোলন কৰাৰ কাৰণে আমি সেইটো আমি সাজু আছোঁ। Lasi amutpi alam abangke pini penang kachingvai alam dolo, kachethan alam dolo. Lapuson klempo, lapuson dampo, eviction notice pipo, eviction klempo, non ni 10, non ni 15 puke hala ke pini penang an lam cheparai dolo. Ta halahai kacheparai alamthe rat aphan pen, rat pen chingki than hala ke ning cheparong meme, ning chepangsam me pu alam lo, phurun batai kethom pipo chingvai lo. Non si, non ni 10 aphi to eviction klempo tangho, eviction notice pipo tangho, survey klembomlo tangho, court hai-etlo tangho, ahok lo tema laso kachesong isi hini chunbom tame, council pen halaso keklem kedamji aphan abangke, pini ladak kachechak alam pen ke itum ning cheparong rei pu alam ave. Lasi amutpi abang itum ke pini chechak an alam tang an do pusitame, non pini alangtum eviction ladak dak klemponpo pu nangpulo. Tame laso aphrang nangchaklo ke, ta keklem theklongle. Eviction notice piponpo pu nangchaklo ke, Ta halaso abang klem pon theklongle pusi pini kopima kacheparai pon alamthe abangke halaso aphan ke neli ardi pu ingtungte. Nelitum ardi kipi ke sonvetlo. Ardi kipi sonvet alam abangke ilitum abangke la ni 15 apor mo pen Ingti sangho ningjelo, ni 15 apor angbong jongsi Karbi Anglong along thangnat ta jongsi keklem kedam theklongle pulo tangte Karbi Anglong along abang kachesong abang chengpon nangkokpo. Komat aphan kelangselet, komat aphan ining kedokde, komat asorkar aphan kapinrem, komat aparty aphan kapinrem kali. Laso akachesong aphan non abang nelitum iphu cheparpu ham. Laso kachesong ajoine pen komat abi bu nanglo, komat apran dam nanglo, komat aringso nanglo, komat aphan ari apet, komat aphan akeng apet, komat aphan pini an thurne burun etum sel akai dingpi pini akeng keng tekok keng tik isi kedo nangpo atum sai selo. Komat paheme nanglo, komat pachangre nanglo. Lasi laso aphan abangke pini laso kachesong aphan pa ingsam jini padamjoi pu hala abangke nelitum ke mentune ta kroikre, alam jongjong kaningje lapu kali. Lasi itum ahin pen pirthe pini pi kacheparai pelo itum abangke emek hini pen hem ketong, emek hini pen hem kiru, emek hini pen kopima laso kacheparai Karbi arat atum aning kehang ateng jongsi keklem pon, emek hini pen theklonglo pulo tangte la ning sampo amut pilam abangke niphai ni 15 apor angbong jongsi keklem kedam theklongle pulo nelitum ahin pen abangke keklem kedam pon abangke chengpon phitpo. Lapen laso along Karbi Anglong arat angkangpi kedo-an atum ta penang atum ke mathang party ale aphan kalili kalanglang meme henono kaningje kapinpurtap kaningje tap atum dopiklo. Lasi halaso kaningje tap kapinpurtap kaningje tap atum jongsi ala komat abangphu lapuson pulo tangte badu abangphu noi jongsi klem thekthe, dam thekthe, arjap thekthe la kachesong aklam along akeng pak dong-ik-e atumsi kalili kalang lam lam kaningje hem dojoi noi lamthe si engho chachingpuri. Kachesong amut pi abang itum kopima hala papleng pon nanglang, kichun pon nanglang, non ke ladak abang emethang akhei aman peng alam derok, emethang akhei atum katherak meme alam nanglerok, emethang akhei atum kepho kachetong nang alam nanglerok, pusi ladak abangke ilitum abangke kachelem lapen kopine kapangkre, komat tangka sika isi ini tangho pirthe lahai alam itum kamathai apor ta ave, lapen kelai apor ta ave. Sorkar atum election dokok choklo, election dokok code of conduct lo abangke Bharat isi una nagarik, itum Indian citizen pu ahin mane konane pen ke itum abang ahin dak legally aron ateng dokoklo, halaso apor ke agari dokoklo, a driver ave pu hala ke itum laso gari aphan ingdoi chot ke itum damdelo. Election apor ke apor nanglelo. Ladak na penang kaprek prek narrative ka-create atum dosi hala amut pi kaprek lam lo. Ilitum ahin pen ke la-an detlo. Ni 15 apor angbong pen pini chechaklo, ni 15 angbong jongsi ave pulote nelitum aphan state government ta, state of Assam atum ta, people an atum chesongdet pu nangpli alam avelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai pen chenglok dak council members atum do-an ta nangtum pi apotlo chesongdet pu alam ta nangpu thai avelo. Amut pi alam abangke itum kopima kachesong ke sorkar state government cabinet a-decision kopima kedeng halaso alamthe pen ateng chesongpo, halaso ateng si arjappo, lapen anpar kopima alangtum nangpaklem itum ke aron ateng chesongpo, amut pi alam ke hala chalo. Bijar bi- Kali kachobai abang aphurun aphurun abang aphan chobai pu ke rat ta lule. Nelitum aphan ke halabangso apor aphrang abangke code of conduct chaklok pusi itum abang klem un-edetlo pulo. High Court ta case dokok pulo, non abangke case abang ta dispose lo High Court pen. Hala ta kachesong lelo. Haladak PGR along kedo, office kedo, hadak la kaprek irrigation office kedo, APDCL office kedo, hadak bank kedo, lahai do-an hadak PGR pen cheterekpo, hala ta kachesong lelo. Fencing kaipo hadak ta kachesong lelo. Lapen anpar abang hadak la business establishment kedo-an abangke hadak abang hala renew abangke hadak ke hala pupo ho, trading license bukha abang hadak pa-renew longledetlo. Lasi lahai isi isi abang klem tame keklem pon-e non jasemet pen vote bank apinchongpo. Lasi vote bank kalang ma kali ma ke non laso angbong klangpo. Alanglitum ke non ke kai ke High Court case do, case do, case do, High Court case do pusi hem phri na itum ta hem phri ingtungpiklo ti. Eviction klem ingtungpiklo. Eviction pachok ingtungpiklo, phlung ingtungpik tame kopulang High Court case dokok ke pu. Non ke High Court case ajut-etlo, case abang jongsi dispose-etlo pulo tangte non council atum methang alongsi arpu dolo ke. Lasi haladak abangke jongsi vote bank ason jongsi atum kedamtang apor ke puthot lasi talks kedo kachingkilo ke itum. Non puthot thu pulo tangte labangke kachesonglo pine mare pen talks kedo kenang ta avelo, akam klem oi kachesong atum thangkokpo. Amut pi ke halalo. Nanglitum aphan ni 15. Nelitum ke ni 15 plengple aphrangsi laso aphrangsi kachesong konat ang konat kopi kosonsi kachesongji ma, konat konatsi kachesongji ma, halaso abangke ni 15 aphrangsi labangke pangdakpo. Konat konatsi kachesongji ma, kosonsi kachesongji ma, halabangke ni 15 plengple akosi aphrangsi halabangke kachesong pangdakponpo. Lasi ladak abangke jongsi konane kachesong jongsi soluk sodak pini jongsi dokok pini CEM kehai ta koi nangpiri, EM do-an ta koi nangpiri, Assam Chief Minister kehoi ta koi nangpiri, Karbi Anglongot চৰকাৰে প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াৰ পাছতে ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি বেদখলকাৰী আছে, সেই গোটেইখিনি বেদখল মুক্ত কৰা হ'ব বুলি আমাক কথা দিয়াৰ পাছত, প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াৰ পাছত, কেবিনেট এটা সিদ্ধান্ত লোৱাৰ পাছত যিহেতু তেওঁলোকে যদি আমাৰ প্ৰতি প্ৰতাৰণা বা বিশ্বাসঘাতক বা ঠগ প্ৰবঞ্চনা সেইবোৰ যদি আমি দেখা পাওঁ, তেনেহ'লে আমাৰ ফালৰ পৰা যদি ইয়াত কিবা এটা আন্দোলন কৰিবলগীয়া হয়, তেনেহ'লে সেইটো গোটেইখিনি দায়িত্ব অসম চৰকাৰে বহন কৰিব লাগিব। আৰু কোনে আন্দোলন কৰিছে সেইখিনি তেওঁলোকে আমাক ক'ব নোৱাৰিব বা আমাক সেইখিনি হেঁচা দিব নোৱাৰিব। সেইটো।